Шыдыраавыста удук-сеңии-дир ол. Аравыста чугаавыстың чеченин көрээли бе? Ол-ла-дыр-ла, чечен бе, чегей бе? Бир деп чүл? Бир көргенин уттур бе? Ийи деп чүл? Ийи холдап тутканын салдыр бе? Үш деп чүл? Үш даванын кижиннеткен аът үш баалыг кажып шыдавас бе? Дөрт деп чүл? Дөрт ыяшты эптеп тургаш, эзер чазап албас бе? Беш деп чүл? Беш салаазы-биле чүнү-даа кылып албас бе? Алды деп чүл? 600 малдыг кижи кара шай ижер эвес. Чеди деп чүл? Чеди хаан эжик бажынга чорда, даң бажы атпас бе? Сес деп чүл? Сес өңнүг чечек черден үнмес деп бе? Тос деп чүл? Тос оолдуг кижи тодуг догаа чорбас бе? 10 деп чүл? 10 кыстыг кижи орбак самдар чоруур бе? Оо, иште! Чечен менде, чечек черде.